A šta je tjanstvet? Ko? Tjanstvet. Transport, kaj? Tjanstvet. Aha, ja sam ja transport. Znaš šta je? To znam kaj. A šta je tjanstvet? To ti je latinski ud. Ej, daj Stanko, molim te, nemoj me nemoj me ždejat. Ta je pomamaja tjanstvist. Tjanstvist. Znači voli i ženske i muške. Tjanstvist. Jesi čuo sa tjanstvista? Jeli? Ne znaš šta je tjanstvit. I ti si Kad ti meliš, ko melinu, lijepo reci. Tjanstvit. Znaš šta je tjanstvit? Sad sam ti malo prije rekao kako si glup. Rekli da je to 3 spola ima, a? I kako se rekao? Tjanstvit. Tjanstvit. Tjanstvit.